Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym książkowym filmiku na moim kanale. Chwileczkę mnie nie było, na kanale trwała przez moment cisza, ale już wracam do kręcenia, kończę YouTube'owy urlop i przychodzę do Was z nowymi filmikami. Dziś zapraszam Was na filmik, który lubicie i Wy w szczególności, i ja bardzo lubię takie filmy oglądać, a mianowicie czeka nas rozpakowanie dwóch patchów, które przyszły do mnie od księgarni internetowej Znaku, a więc zapraszam Was na unboxing. Te paczuszki prezentują się w następujący sposób. I powiem Wam szczerze, że sama nawet nie pamiętam, jakie książki w nich są, więc zabieramy się za otwieranie. Nie pamiętam, co zamawiałam, ale wiem, że są to książki, które można było nabyć w dość dużej promocji, z dość dużą zniżką, także pierwsza paczucha i już patrzę, co ona kryje. Otwieram ją. Wcześniej odcięłam sobie takie białe taśmy, którymi była zapakowana, żeby mi było łatwiej. Pudełko już otwarte i pokazuję Wam, co w nim jest. Pierwsza książka to książka Jessica Park, to Skomplikowane Julie. Taka, no powiem Wam, młodzieżówka, z tego co pamiętam z opisu. Książka, która ma bardzo piękną układkę, podobają mi się zwłaszcza te takie złote kropy na niej wytłoczone. No i posugerowałam się tutaj recenzjami innych booktuberów. Znalazłam pozytywne opinie o tej książce, zarówno na blogach, jak i vlogach, więc postanowiłam, że przeczytam tę książkę. Kolejna książka to książka osoby znanej mi z telewizji TVN. Chodzi o panią Brygitę Grysiak. Taka niepozorna, mała książyczka. Wybrałam życie. Są to reportaże, które dotyczą wyboru kobiet odnośnie urodzenia dzieci. Ja wiem, że pokazując tę książkę mogę sprowokować jakąś gorącą dyskusję. Powiem Wam, że nie to miałam na myśli, po prostu kiedyś na portalu Lubimy Czytać moja znajoma Kasia pisała o tej książce bardzo pozytywnie, no i tak jakoś zbierałam się, żeby ją kupić przez dłuższy czas, a że ja po prostu lubię reportaże, dlatego i lubię panią Brygitę Grysiak, dlatego zdecydowałam się na tę książkę. Absolutnie nie jest to podyktowane tym, co się dzieje teraz gorącego wokół tematu aborcji. Nic nie jest to związanego z Czarnym Poniedziałkiem, ani z moimi poglądami, bo moje poglądy są w tej sprawie jak najbardziej liberalne i uważam, że kobiety powinny mieć wybór. Postanowiłam jednak zapoznać się z reportażami, w których kobiety, które zdecydowały się urodzić dziecko, opowiadają swoje historie, jak to wszystko wyglądało, i podchodzę do tego naprawdę z dużym dystansem, szanując oczywiście wolną wolę każdego człowieka, każdej kobiety, każdej przyszłej mamy, i staram się, aby w ich życie nigdy nie wejść z butami i pozwolić im podjąć decyzję, jaką po prostu uważają za stosowną. Kolejna książka to książka Renaty Kosin, Sekret Zegarmistrza. Jest to powieść obyczajowa, którą poleca sama Małgorzata Gutowska-Adamczyk. A któż zna się na sagach lepiej niż pani Małgorzata Gutowska-Adamczyk i na obyczajówkach? Ja uważam, że jej rekomendacja już jest wystarczającą zachętą, by kupić tą książkę, wystarczającym poleceniem. Tak więc to taka obyczajówka. Myślę, że ja to nazywam Tajemnice babci na strychu, będą nadal intrygujące i ekscytujące. Kolejna książka to książka, przepraszam, nie wiem czy dobrze, Jean Sassoon, przeczytam nazwisko autorki, która napisała kiedyś Łzy Księżniczki, i chodzi o książkę Wybór Jasminy, prawdziwa opowieść o niewolnicy, która wywalczyła sobie życie. Strasznie zaintrygowała mnie tutaj okładka tej książki i postanowiłam też, ponieważ ja lubię literaturę utrzymaną w takich orientalnych, arabskich, bliskowschodnich klimatach, to też się na nią skuszę. Pewnie w tym momencie robi się gorzej u mnie ze światłem, bo widzę, że coś ciemnieje za oknem, za co przepraszam. I następna książka, ostatnia już w tej paczuszce, to Andrew Miller, Przemyślny ból. Dość gruba powieść, długa książka, chciałoby się powiedzieć. Powiem Wam, że nawet nie pamiętam dokładnie, o czym ona była. A tutaj czytamy na okładce: James rodzi się niezdolny do odczuwania bólu, jest dziwnym dzieckiem, jarmaczną atrakcją, eksponatem w gabinecie osobliwości, wreszcie zostaje genialnym chirurgiem, osiąga sukces, bo nie boi się o życie pacjenta. No jeżeli w fabułę książki wplata się medycyna, to ja strasznie
Strasznie lubię takie powieści. No i tym samym pierwsza paczucha okazuje się być paczką już pustą. A my zabieramy się za otworzenie paczuchy drugiej. A tutaj, z tego co pamiętam, jest również 5 książek, ale pamięć ludzka jest zawodna. Pudełeczko zostaje otwarte. Również sobie te białe paseczki zabezpieczające odcięłam. A jeszcze przed otwarciem drugiego pudełka powiem Wam, że obie paczki dotarły do mnie dzięki formie dostarczenia paczka w ruchu. Tak się stało, że po raz pierwszy skorzystałam z tej opcji dostawy, po prostu zmuszona w pewnym sensie do wybrania takiej formy. I strasznie mi się ona podobała, przypadła mi do gustu. Wszystko, chociaż się bałam niepotrzebnie na zapas, wyszło ok. Była bardzo dobra komunikacja pomiędzy podmiotem dostarczającym paczkę, kioskiem ruchu, Anną. Na bieżąco w mailach i w SMS-ach mogłam śledzić, co się dzieje z moją przesyłką, gdzie ona jest, w jakim jest stanie i kiedy do mnie dojdzie. Przepraszam, robotnicy znów włączyli za oknem jakieś pompy, maszynerię i tak dalej, więc musiałam mnie kręcić chyba do pierwszych śniegów. Wolę tak, może będziecie mieli troszkę gorszy komfort do oglądania. Więc tutaj paczkę w ruchu jak najbardziej polecam. Koszt dostawy jest o wiele tańszy niż przesyłka kurierska do drzwi domu. U mnie jest tak, że kiosk ruchu jest niecałe, ja wiem, jakieś 3-4 minuty drogi od mojego domu, w którym mogę odebrać te paczki. Więc wolę sobie kupić na przykład jedną książkę więcej, albo wolę sobie oszczędzić pieniądze na coś innego i po prostu rano robiąc zakupy odebrać tę paczkę. Zawsze jeżeli paczka dochodzi już do punktu odbioru, czyli do wybranego przez Was kiosku, dostajecie SMS-a i o każdej porze dnia i nocy wiecie, kiedy pójść. Kolejna książka to książka opowiadająca o królowej Elżbiecie II, Marka Rybarczyka, O czym nie mówi królowa. I tą książkę zdecydowałam się zakupić pod dyktando jednej z blogerek. Zresztą ja lubię dobre biografie, interesuję się trochę angielskim dworem, może bardziej od strony takiej plotkarskiej, ale tym razem nadrobię i od takiej strony poważniejszej. Kolejna książka to bardzo niepozorna książeczka Villa Triste Patricka Modiano. Nowel 2014 zobowiązał mnie do tego, aby po nią sięgnąć. Twarda oprawa, książka całkiem nieduża, no taka dosyć, która się szybko przeczyta, no ale noblista nie powinna umieć, prawda, więc trzeba. Kolejna książka to książka pani Izabeli Sowy, jednej z ulubionych moich polskich pisarek, książka pod tytułem Powrót. I wreszcie idziemy sobie na drugą, spadły mi książki, rodzynek zostawię na koniec. Marina Achmedowa, finalistka rosyjskiego Bookera, poruszający obraz świata muzułmańskiej dziewczyny, czyli książeczka Musiałam umrzeć. Jestem ciekawa tej historii, ja lubię takie historie prawdziwe, które nie są, bo życie jest idealnym scenarzystą i potrafi tak napisać, tak chwycić za serce. Ja lubię taką literaturę, przy której się czasem wzruszam. Oczywiście współczuję wszystkim osobom, że musiały wycierpieć pewne rzeczy. Chciałabym, żeby świat był inaczej ułożony. Niemniej jednak te książki, myślę, uświadamiają szerokiemu gronu ludzi, że gdzieś ktoś cierpi, że gdzieś ktoś ma w życiu źle, że gdzieś toczą się jakieś niebezpieczne konflikty, sytuacje itd. Także myślę, że te książki przemawiają do ludzkich sumień, a zwłaszcza powinny przemawiać do sumień polityków, by myśleli, co robią. I wreszcie ostatnia książka Rodzynek w cieście. Klasyka literatury dziecięcej. Ja miałam już wcześniejsze wydanie, w dzieciństwie ją czytałam chyba nieskończoną ilość razy. I na podstawie tej książki narodziło się moje marzenie. Moje marzenie, które w 95% się spełniło, a w 5% spełni się mniej więcej w drugiej połowie listopada. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja już mam psa, jednego pieska, właściwie słuczkę, ale ja od dzieciństwa marzyłam o pewnej rasie psa, pod wpływem książki, pod wpływem filmu. No i tak mi się życie ułożyło, że szybciej miałam inne psy, a tego wymarzonego psa jakoś nie udało mi się mieć. No ale przyszedł taki czas w moim życiu, że to marzenie się spełniło. Jestem z tego tytułu bardzo szczęśliwa i powiem Wam, że to też był powód, kiedy nie nagrywałam tych filmów systematycznie,
bo dogrywałam, załatwiałam sprawę, a potem jak załatwiłam, to przeżywałam. Uwierzcie mi, może mówię tajemniczo, ale powiem tak otwarcie i wprost. W drugiej połowie listopada w moim domu zamieszka drugi piesek, właściwie druga suczka, szczeniaczek, i będzie to szczeniaczek, który jest na okładce książki Erika Knighta, a książka to Lessie Wróć, także już wiecie, że w moim domu zamieszka owczarek szkocki Collie, długowłosy, będzie to suczka w kolorze ciemnośniadym. Prawdopodobnie będzie nazywała się Maja, ale tutaj jeszcze nic nie mówię. Ta książka, o której Wam wspominałam, to pierwsze moje wydanie Lessie Wróć. Gdzieś tam było w dziecięcej bibliotece i gdzieś pewnie mi się zniszczyło, pewnie mi się podarło i pewnie gdzieś tam już nie istnieje, dlatego postanowiłam z okazji tego, że będę miała szczeniaka wymarzonego, wrócić do tej lektury, przeczytać ją po raz enty, po raz nie wiem który, kilkadziesiąt razy na pewno. To tutaj macie jak w banku. W związku z czym no, musiałam sobie kupić tę książkę i ją mam i po prostu bardzo się cieszę i na pewno ją na blogu zrecenzuję. Planuję, by recenzja pojawiła się wraz z pojawieniem się mojej Mai w domu, także no cóż, to by było na tyle. Paczka jest już pusta, wszystkie książki Wam już pokazałam, rozwaliły mi się tutaj, bo leżą obok mnie, także nie chcę już z powrotem składać tego stosu, bo będzie ciężkie, 10 książek trochę waży. I cóż, pozdrawiam Was cieplutko. Myślę, że znajdzie się w tym zestawie jakąś książkę, którą sami byście chętnie przeczytali, a ja zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do lajkowania filmików, jeśli oczywiście Wam się podobają, i do oglądania ich. Mam nadzieję, że już się poprawię, a obiecuję jeszcze, że filmik z małą Mają to się tutaj na kanale pojawi. Zrobię to z recenzją może Lessie. Uda mi się, że będę sobie szczeniaczka trzymać, będę Wam opowiadać o cudnej rasie psów i przepięknej książce. Dzisiaj dziękuję Wam już za uwagę, pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia i pięknych lektur. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!